MCA wa ward ya Matuu, Judas Mbili Ndawa, nĩwenda ene nthĩ mathokye ateti onthe ala mekũkitĩa ivĩla kĩvathũkany'o, ĩndĩ amakany'a ĩũlũ wa kwelũlũkw'a nĩ amwe ma ateti. Aineenea kĩsionĩ kya Ngetanĩ ĩla yĩ Matuu, Ndawa ĩngĩ nĩwakũlya ene nthĩ makwate mbau mĩlati ya maendeeo ĩla ĩtwaiwe kĩsionĩ kyoo, vaa ayathana kana nũkũsukumĩĩa kũseũvw'a kwa malelũ kĩsionĩ kyake. Mũsaũ Ben Mark nũsyokie wĩanĩ yu na nĩwatũmbanĩsya ĩ livoti. MCA Ndawa aineenea ũtũinĩ wa Ngetanĩ nĩwamenda ene nthĩ ma Matuu kũthokya atongoi onthe ala mekwĩtha mayũkitĩa ivĩla kĩvathũkany'o, ĩndĩ amakany'a maikese ũkengeka nĩ amwe ma atongoi. Nao nĩw'o ve andũ meenda syĩndũ, meenda ivĩla. Eh? Kĩkamba kyasya mũndũ ũkũsyĩma, vai kĩkuthu ũtekye via. Kyume kĩndũ kana kĩleekana? Kĩleekuma. So nenda osa mwanya ũyũ ũmũnthĩ nĩ va? Nasya andũ ala mena ivĩla onthe nĩ ma welcome Matuu ward. Ti sawa? Onemba wĩtya kĩva, onemba wĩtya kya ũsumbĩ mũthokye va? Nake mũndũ ũte na kĩndũ, nake ndaatĩĩawa, ndekata? Ala meũkovoya, asya nyie nĩvoyaa na ndina kĩndũ. Wekaa nyũmbanĩ. Ona iveti, ĩla mũũnyuvana chairlady, na mũũnyuvana treasurer. Mũndũ ũte na kĩndũ ũnengawa treasurer. Kwoou ala menda ivĩla menda ũka ũtũkũnĩ. Mewe ĩvinda yo yĩ namba ĩkata. Yĩ namba ũvika. Ithyĩ twĩ tayari, na ĩtũthũkũma. Na tũimũleti ndawa. O ĩngĩ nĩwamenda mathokye maendeeo ala metha mayetwe isionĩ nĩ atongoi kĩvathũkany'o. Tĩtĩvikĩle saa nĩmwĩaa sya mataa mwaka meke ata? Moke. Syo w'o? Na moona mooka, nĩamwĩa mũndũ kĩla ĩnakyo kĩke ata? Kyotswe, kĩke ata? Kyotswe. Mama yu ũngĩ atũseũvĩsye vaa vangĩ. Ũsu mũseũvĩsye vaya. Ti sawa? Kana ũsu tĩmwonie ũlelwa ũngĩ onake eke ata? Aseũvye, tyo w'o? Ĩndĩ kenda tũtiwe tũimũsuka. No ndĩsĩ ũmũsuka nesa, tyo w'o? Nĩ mũndũ kũlũ ndĩsĩ ũmũsuka nesa. Lakini ndũimĩa nĩ mũndũ anyuvawa ya mbee. Ndanyuvawa ya kyo? Ya mbee. Nakwa ndianyuvawa ya mbee. O kavindanĩ kau, Ndawa nĩwaweta nũkũsukumĩĩa kũĩkĩĩthya kavindanĩ ka kũseũvw'a kwa malelũ wodinĩ ĩsu, ve na mbajeti ya kũthĩnĩkĩa kũla kĩw'ũ kĩsĩlaa kwa kwĩkĩa siao nini, na vala wendaa ene nthĩ mevathane na mĩtuo ya ũtemea kĩw'ũ nzĩa ya kũlika malelũnĩ, kĩndũ kĩla kĩthĩĩtwe kĩyananga malelũ. Ngũneena na silikalĩ nĩ kenda ĩiseũvya budget ya malelũ ĩkonsinde ũndũ tũ address issues sya kĩw'ũ kĩla kĩtwaa ilelũ. Kũla kwĩ na twanda kw'onthe kwĩkĩwe culvert nĩ kenda kĩw'ũ kĩsĩle kyaũnĩ, kĩsĩle nthĩ. Kĩla kĩngĩ, tĩiseũvya lelũ sitũ, tĩiseũvya lelũ sitũ syĩ na nyamũ ĩtawa side drain. Side drain nĩ ũkethĩa lelũ wĩ ũlũ na vaa ve kamwanda, na vaa ĩtheo ve ngalĩko ĩngĩ ve kyaũ. Nĩ kenda kĩw'ũ kyauma vandũ vaũka lelũ nĩkathelela vaa kaimba kakũla kĩendete. Na kĩĩ kĩithelela kĩithi kũla kwĩkĩte ata? Kĩendete. Kĩla kĩngĩ nĩmũkũlye tafadhali. Lelũ ila syekalaa syĩ nzeo syatemewa na yavikanga vandũ kĩw'ũ kĩyumw'a. Ti sawa? Na yu tĩkilya taumya, eva wa taumya mũndũ ayũka aitũnga ĩngĩ. Aivinga ĩngĩ, aete kyekiwa kĩthekanĩ kyake, aitũnga ĩngĩ kyaũnĩ. Atũnga lelũ, lelũ yĩka ata? Lelũ ikua. Kwoou nĩmũkũlya kwa ndaĩa tafadhali. Tĩmbwa tĩumya kĩw'ũ kyu nĩ kenda andũ ma vu mew'e mena nzĩa ĩvatonya ĩthĩla vate kyaũ, vate na wasiwasi. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.